Halleluiah. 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 Tuni a masa in ah lawp mahmahna tawh Topa thu le kammalte ngaikhawm dingin ah Jesu min tawh kizawnin tha i kipia hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni a lamdang khat Topa nasepna mu ding hi hang. Nakpi takin ah tuni kha an vak ding na tapa tuni in ah bangteng gen ding deihsak na hiam ci-in ah nakpi takin ah thu ngenin ka ki-ap ciangin ah hong kilang khat om in ah, pawlpi inn mite sung pan ahi zongin khangnote sung panin Topa na mizat hong om nading ci-in ah a mi siangthote i thungetna Topa in ah pawlpi inn mi inn papite tungah omsak in ah, tua hong kilang bang hiam cih leh sanggampa Pa Dal Lian hong kilang hi. Pa Dal Lian pulpit hong zuan dingin ah Jesu min tawh hong sam ing. Tuni in ah ama gen, kei gen ahi hi. Pasian thu thugil hong pulak ding a tapa hi in ah, tuni in ah ka thugen tang khempeuh aman hong gen ding a, angkhin ding le anghawh ding thungetna pan ka ngah ahih manin ah, tuni in ah nakpi takin ah aman hun suakta tak hong zang ding a, thugen sermon khempeuh a man ciangin ah a tawpna ken thupha piakna tawh hunte hong khak ding ka hi hi. Tu-in ama dingin ah nakpi takin ah thu ken hong ngen ding hi. Oh, please somebody can pop and body speak and part of for my the love or sing. Can my right kiss say brain the flow way can my like can present. Halleluiah, ka Pasian in Topa na khempeuh na sem thei hi. Oh, be can bright can present. Hallelujah. Amen, amen, amen. Na thu na tunsak le na thu na suahsak ciangin Topa, mihingte deihdan in Topa thu na tungsak kei a, thu zong na kilangsak kei a, thu zong na suaksak kei hi. Topa nangma deihdan in Topa thute nong kilangsak a, tuni in Topa na nasempa, oh Topa nang a ding a galkap hangsan, tuni in hallelujah, amen, na tapa kei tangin Topa awng dingin ah sanggampa Pa Dal Lian Topa nangmah in keima tung panin Topa hong kilangkhiasak in hong kipokhiasak na hih man Topa ka nuam mahmah hi. Tu-in Topa na tapa muh le kam Topa a thakin ah Topa hong lawng in hong zang ngiat ta in, a gen thu khempeuh Topa thugil le Topa thunungta, oh ka Pasian, Zion tanu tapa tiar in Topa kiphungvuhna le Topa na thu laigil ah Topa kip semsemna, kho semsemna kha an Topa hong suaksak ngiat ta in, na tapa lamdang takah Topa nong khutzat ding lunggulh in, min manpha bel na Jesu na min thu ngenin na khut ah kong ap hi. Khut beng khawm ni, mipite tuk kik ding hi hang. Praise the Lord. Jesu Pasian zang ngiat ta hen. Amen. Khat a masa in a hun pha hong pia i Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tuni in ah nakpi takin ah ka lungdam ci ni in ah, kilamen het lo in ah, tuni in ah Sia Thang kiniamkhiat mahmah in ah Topa sathau nilh siapa ahihna pen, Pasian in ama nuntakna sungah a itna le Pasian a kalsuanpihna tengte tungtawn ah kei bangmah lo, thu zong a gen ngei lo mi maimai khat pen, khanglui lai dan bangin leh ama nek tang cih dan khat in ah, hih banah Pasian thu siangtho, Pasian thu manpha gen ding hong deihsaknate pen ka ngaihsut tak ciangin ah Pasian a zahtak mahmahna hi cih ka lungsim ah hong suak in ah, nung khatvei in ah ka om laitakin ah phone tawh hong ho ceucau in ah, hong gen tak ciangin ah man ding le man lo ding pen ka lungsim ah kisai kei. Ahi zongin ah Pasian deihna khat ahih khak leh, Pasian deihna a nial ka hih khak leh lah ci-in ah, bangbang hi leh Topa deihna ahih khak leh cihna teng le amah i lungsim ah a suak mah banah Pasian amah pen thupha a piak nopna khat zong hi kha thei inteh cih khat teng tawh a kicing lopipi in ah a sang ka hi a, tuni in ah nakpi takin ah Sia Thang tungah ka lungdam mahmah in ah, Topa'n hih bangin ah sia picing hoih mahmah, kiniamkhiat mahmah sia hong piak manin ah Topa tungah lungdam thu kong, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah note lakah gen ding thu pen Pasian thu pen tam cih takin tam in ah, ngaihsunsun in ah, bang gen ding hiam cih ka lungsim a kitoktok in ah, note lungsim, note kitangsak thu kong gen thei lo khak ding pen kei le kei pen ki-awmthaw, cih tak a ki-awmthaw in, nakpi takin ah, ka lungsim pen kitok kei in ah, lungsim thungetna tawh thu ngetsak un cin ah, a masan cial masa nuam ing. In ah, Kawlpau ka theih khat, bahututa cih ka tan li lai-a ka theih, tua bekbek mai vak ei. In ah bahututa cih dan pian khat in ah i theih ding in ah, Pasian in Elijah pen gilkial dangtak a om kim lai pen vak zing le nitakin Elijah an puak in vak sawl cih pen, tua pen a thupi gawp lua dan hi. Tua nan i lungsim khat ah i ciapteh giauguat in tua khat gen nuam ing. Tua tak ciang nihna, Peter nihna a lian 1 a neu 20na sung i et takteh, hih Lai Siangtho sung kigen thute pen kuaman ama pilna tawh khiatna thei lo i cih pen, tua zong i ciapteh giugiau in thu masa na gen nuam ing. In ah i hun pen kotci ka hih manin ah thu masa ka gen nop tampi om a, zong gen sawm lo. Tua in ah Lai Siangtho simna nei pah ni. Korin Tuni ka Lai Siangtho sim ding pen a lamdang mahmah khat ci se ni na. Dente kikum to zel ni na. Korin masa lian 14 a neu 33 sung pan hi na, a tawpna lam pan na, la ni na. Pasian pawlpi mite khempeuh lakah a kizang ngeina ahih mah bangin mihon biak kikhopna sungah numeite pau loin om uh hen. Numeite kiniamkhiat nading thu Jew thukham in a gen mah bangin amaute in mihon lakah thu a gen ding uh kiphal lo hi. Amaute in a theihnop uh a om leh inn panin a pasalte uh dong ta uh hen. Bang hang hiam cih leh mihon lakah numeite kam a pau ding zumhuai hi. Note kiang bek panin Pasian thu hong kipan a, numeite tung bekah a hong tung sa zenzen na hi uh hiam? Mi khempeuh in Kha Siangtho hong piak siamna a nei Pasian thugen ka hi hi ci-in a kingaihsut leh hih lai ka hong gelhte pen Topa thupiakna tawh a gelh ka hih lamtak a phawk ding kisam hi. Hih thugente a don kei leh amah zong don kei pah un. Ina, Rom Lai Siangtho a lian 5, a neu 14, Adam pen a hong piang lai ding mipa lim ahi hi. Adam pen Topa Jesu lim. Tua hi na, mun khat sim lai ning na. Hebru a lian 13. Hih Hebru a lian 13 pen ei, kei Lai Siangtho tawi panin ah ka sim takteh a thu pen kicingsa lo ka hih cianga ZIV, ZIV sung panin ang la ning na, tua pan sim ning ei. Hebru a lian 13 a neu 4, numei pasal paktatnate khempeuh le angkawmte tungah Pasian in thu khen ding ahih manin mi khempeuh in kitenna pahtawi-in nupa lupna siangtho sak uh hen. i simkhiat a kammal Topa in i tan ciatin thupha piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho tua denak i sim masak numeite thu tawh kisai in pen a pawlpi in gen leng pen lai kikhai manin ah pawlkhatte in lem tuan kei in ah, a zot pawlpi tampi takten hih siksan a numeite pen hih pulpit ah kahsak lo hi ei. Tua hi cianga tuni-in ah Lai Siangtho in numei a cih kuate hiam cih pen a gen nuam kei ve. Numei in mipi kikhopna thu a gen ding zumhuai hi. Pau dong om hen, inn ah thu a thei nop leh pasal dong hen. Tua leh pasal nei lo nungakte in kua dong ding? Meigongte in kua dong ding? Hih Lai Siangtho in hih tengah lukhum khute le a khu lote a gen nuam hi lo hi ei. Tua a gen nuam hi zenzen leh pasal nei lo meigongte ding pen hih Lai Siangtho pen kizang thei lo ve. Tua hi cianga tuni-in ah i simkikna Adam pen hong piang lai ding pa lim hi ci. Lim. Tua hi cianga Adam tangthu pen gen nuam ang. Tua hi manin ah Piancil a lian 2 a neu 22na sung i sim tak ciangin ah Pasian in Adam pen ihmut suaksak mahmah in a ihmut kalin a nak guh khat la-in ah tua pen numei in bawl. Numeite pasal nak guh neih man ua numei hi na min uh maw? Pasal nak guh hi kei lo teh na min uh pen numei kici lo deuh ve. Ci pen kitel ve. Numei. Numei. Pasal lo. Numei. Ai na. Pasal hi lo numei. Mei cihte a Lai Siangtho thu bel hi tuan ken ei Zokam ci pongmawk a gen lang pen ganhing bang le pen a mei pen a nung lam om e. A nung lam om maw? Pasal pen a lu lamah om ding ah numeite in pasalte thu zui ding. Cia gen om nai tam a ci ka lungsim tua pen a Lai Siangtho dan zong ei tuan kei lam bel phamawh kei in ah. Tua manin ah Adam masa nak guh panin ah Pasian in mihing bawlin tua pen numei, numei piandan. Tua thu pen Efesa Lai Siangtho a lian 5 a neu 34na sungah sawltak Paul in a pulutna a gen kik leuleu. Pasalte in amau pumpi bangin a zite it ding a, numei zite in amau pumpi mah bang a pasalte it ding a, tua mite pen pum khat suakin pasal in a nu le a pa nusia in a zi a beel ding hi, ci ve. Ei ngeina tua dan om se hiam mate? Numei in a nu le pa nusia in a zi a pasal a beel ahi ve. Ahi zongin hih thu hih bang i gen nop tak ciangin a thuthuk zong pawlpi le Khazih thu a gen hi ci ve Paul in maw? Tua hi ciangah hih Efesa Lai Siangtho sungah pawlpi le Khazih thu, Jesu le ei a mo dingte thu a gengen hi na. Tua ahih manin ah tuni-in ah numei in mipi mai-ah thu a gen ding kilawm lo hi, cih tawh kisai in ah numei piandan pen Adam nak guh pan cih pen i telsa ci pan e. Tua hi leh Adam pen hong piang lai ding pa lim ci a, hong piang lai ding cih pen Jesu Khrist etsakna in, Topa Jesu pen singlamteh tungah si in ah, a sih takteh Adam pen ihmut suaksak mahmah in a nak guh panin ah numei a bawl mah banga, Topa Jesu pen singlamteh tungah si khua hong phawk nawn loh takteh a nak guh panin ah si le tui piangkhia in, tua pen Lai Siangtho in Topa Jesu zi ding, Topa Jesu a zi ding hong zon nai cih, etsak nai cihna pen tuni-in kitel hi, Topa min thang nai ta hen. Tua hi cianga tua thu pen Korin nihna a lian 11 a neu 2na sungah Paul in note pen nungak siangtho bangin Pasian kiang kong piak theihna ding nungak siangtho nei uh hi ci ve. Ei leitung mite pen Pasian mai-ah Paul in a siangtho a hong piak theihna ding mo siangtho bang hi ci ve. Tua hi ciangin tuni-in ah nakpi takin ah numeite in mipi mai-ah thu gen ding kilawm lo hi. Cih tawh kisai-in ah numeite tangthu Lai Siangtho in numei a cih tak ciangin ah hih tengah lukhum khu le khu lote a gen nuam hi lo in ah, Galatia lian 3-na sung i sim takte, Jesu Khrist hangin Judah mi om lo, Gentile mi om lo, numei om lo, pasal om lo. Tua Lai Siangtho pen a hong sim, a Lai Siangtho ngen sim nuam zong a. Galatia a lian 3. Galatia lian 3 a neu 25. Tu-in ahih leh upna hun hi ta ahih manin thukhamin eite hong uk thei nawn lo hi. Khrist Jesu tawh na kipawl manun note khempeuh Pasian tate na suah theihna uh pen na upna hang uh ahi hi. Khrist Jesu sungah kiphum note in Khrist pianzia a nei khinta na hi uh hi. Tua ahih manin Jew mi le Gentile mi, sila le sila ahi lo, numei le pasal cih bangin kideidanna om nawn lo a, note khempeuh Khrist tawh na kipawlna hangun pawlkhat hi-in a kibang kim na hi uh hi. A kibang kim ci ve. Numei le pasal kideidanna om nawn lo. Judah mi le Gentile mi kibang a kideidanna om lo. Jesu singlamteh eite pen Pasian mai numei vive hang ci pen Lai Siangtho tu a pulak hen Topa min thanna hi ta hen. Tua hi ciangin hih Lai Siangtho i pom theih kei leh, hih Lai Siangtho i san theih kei leh thukham nuai om lai hi hang ci ve Paul in. Eite pen thukham nuai om nawn lo, upna sung a nungta ahih manin ah Gentile mi, Greek mi, Judah mi, numei pasal sila sila lo kideidanna om nawn lo, pawlkhat hi a kibang hi hang ci-in ah tuni-in ah i Lai Siangtho tungtawn Topa'n a thungen ahih manin ah Topa min thanna hi ta hen. Tua hi-in ah Roma lian 7 a neu 4-na sungah note pen Khazih Khrist zi ci hi. Hih Lai Siangtho leuleu ciangin tua mi tangpi zatte sungah kigelhin Khazih zi, a dang a masate sungah Khazih zi ci lo leuleu hi. Lai Siangtho zong maw? Tua hi ciangin eite pen Khazih a dingah zi, Khazih a dingah mo cih pen tuni-in ah nakpi takin ah i kiphawk ding kisam mahmah in ah. Tua hi ciangin Isaiah 54 a neu 4-na sungah nang hong bawlpa pen na pasal bang hi ci ve. Bang hang hiam cih leh nangmah hong bawlpa pen nang a dingin na pasal bang hi a, nang hong bawlpa cih pen ei dang bawl kua? Pasian koi ah? Eden ah mihing bawl. Ama min pen Vanglian Topa ahi hi. Vanglian Topa pen Korin masa lian 8 a neu 6-na sungah sawltak Paul in eite in Pasian khat bek, Pa khat bek om hi. Ama in nuntakna pa, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khazih khat bek om hi. Topa min thanna hi ta hen. Hih munah Topa, ama min pen Vanglian Topa ci, sawltak Paul in Topa Jesu khat bek om ci, Topa pen Jesu ci pen kitel mahmah ve. Tua hi ciangin a zom ah bang ci lai, nang hong honkhia pa hi a, koi hong honkhia? Singlamteh tung hong honkhia hi ci ve. Tua hi ciangin leitung buppi Pasian ahi hi. Singlamteh tung nang hong honkhia pa pen leitung buppi Pasian, tua Jesu hi. Topa min thanna hi ta hen. Tua hi ciangin hih Pasian thu, hih i pasal, eite pasal ding a nak pan a eite hong bawl Jesu pen Pasian hi lai hi, Topa lai hi, mi khempeuh Israel mite tungah vanglian Pasian a kilang pai cih pen tuni-in ah nakpi takin ah i tel ding gen nuam ing. Tua ahih manin ah Topa Jesu in singlamteh tungah ei nuntak theihna ding ama nuntakna hong pia a, tua pen Lungdamna John a lian 10, neu 17na sung i sim takteh, ka lak kik ding ka nuntakna pia ngam ka hih manin ci ve. Topa Jesu in a lak kik ding a nuntakna pia ngam, tua vantung pan paisuk Jesu in a Kha Siangtho tawh Eden huan sung a sisa, tua Pasian tawh i kizopna Satan i thuneihna hanga a kitatsa Kha Siangtho i sungah kha pen hong zom kik ahih manin ah, tua pen John in ah, John sung Topa Jesu in ah ka lak kik ding ka nuntakna pia ngam ka hih manin, kei nuntakna pen kuaman laksak zo lo, kei ut thu tawh ka piakkhiat hi. Lak kik theih nading le piakkhiat theih nading pen ka Pa in kei pia hi ci ve. Tua hi ciangin tua hong piak Kha Siangtho pen Topa Jesu in la kik ding cih pen hong kamciam ei. Tua ahih manin ah Luka lian 17, neu 34na sungah a lumkhawm khat, mang khat kila ding, numei an sukhawm khat kila ding, lo a khokhawm khat kila ding a cih takteh, mi nih kei le U Khup na semkhawm in amah kila ding cih bang hi zenzen lo ve. Ahih kei leh ko nupa pen lupna khat a lumkhawm in amah kila ding, kei hong nusia ding cih bang hi zenzen lo ve. Piancil Lai Siangtho sungah Pasian in Rebekah kiang, nang sungah minam nih om, a u zaw in a nau zaw na sem ding. Tua a u zaw pen sawltak Paul in hih ci le sa in Pasian gam a luah kei ding hi ci ve. Na ci le sa, ci le sa deihna Pasian gam luah lo ding a, Topa Jesu in hong piak a Kha Siangtho amah man hong pai kik hong la ding ahih manin, tua pen a lumkhawm mi nih, nang pum sungah a lumkhawm, ci le sa deihna le Kha Siangtho deihna, Kha Siangtho deihna kila ding, ci le sa deihna kinusia ding cih pen a gen nuam hi. Topa min thang ta hen. Tua ahih ciangin, dena i Lai Siangtho simna a tawpna lamah numei le pasal paktatnate khempeuh le angkawmte tungah Pasian thu khen ding ahih manin mi khempeuh in kitenna pahtawi-in nupa lupna siangtho sak uh hen. Hih Lai Siangtho pen mopawite kisim ngun mahmah. Mopawite kinak sim mahmah in, hih Lai Siangtho pen ei tua i tangzatte sungah nupa lupna siangtho sak hen cih om lo. Na simsim mah le cih om lo. ZIV, Mizo Lai Siangtho le Manglaite bekah lupna thu pah. Sim suksuk leng pen nupa vai, mi nih vai hi a genna ahi lohna le personal thu bek ahihna pen kilang ahi ve. Tua ahih manin sum deih luatna tawh na kipelh nading kikem unla, Topa'n note kong kitasamsak kei ding ci ahih manin na neih zah tawh lungkim un. Tua leh nupa lupna. Topa Jesu in a gen mah bangin singlamteh tungah eite nuntakna ama pumpi hong paisuk, singlamteh tawh kipia in ah, tua hang eite kha nuntakna pen suakta in kizom ahih man tua pen ei pen nupa hi ta. Tua hi ciang hih na pumpi sungah, hih sungah Pasian Kha Siangtho le nang sungah Kha Siangtho pen a tengkhawm den, hih sungah lumkhawm den hi ci pen a gen nopna hi. Topa min thang ta hen. Tua hi ciangah hih na pumpi Pasian tenna biakinn, Pasian omna nupa lupkhopna biakinn pen siangthosak ding cihna. Hih biakinn, hih pumpi a siangthosak lo mite tawh Pasian thu khen ding hi ci. Tua ciang nakpi takin ah hih pumpi taksa tungtawn ah Kha Siangtho le nang sunga Kha pen nisimin ah kizom den, lumkhawm den, omkhawm den ahih ciangin Pasian tenna biakinnpi a susiate Pasian susia ding hi ci. Korin Lai Siangtho sungah. Tua ahih ciangin tuni-in ah, Pasian thu pen khat veivei teh naupang Kha Siangtho in theisak kei leh hih Pasian thu pen kuaman leitung pilna tawh thei lo ahih ciangin naupang vai mahmah dan a ei nangawn i khiat hun, sia i muanpipi nangawn zong thei khin tuan lo. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Satan in hih singgah na nek uh leh na si ding uh hi ci. Pasian in, Satan, Pasian na nek uh leh na si ding uh hi ci-in ah, Satan in na si kei ding uh hi ci. A nih a man tuaktuak e. Satan na si ding uh hi ci pen thuman e. Satan na nungta ding uh hi, na si kei ding uh hi ci pen a thuman e. A Pasian na si ding uh hi ci pen thutak e. En, ei pau a thuman le thutak pen kitam khen lo. Minam dangten khen mahmah. Thutak, thuman. Tua manin Pilat in nang Topa Jesu hih thuman, hih thutak a genkhia ding mi hong suak in leitung ah kong pai a cih takteh Pilat in thutak na cih bang hiam? Topa Jesu in thutak pen ama kam tawh aman phisian sawm lo. En thutak phisian sawm ahih ciangin Topa Jesu in thutak a phisiatna pen singlamteh tungah. Tua ahih ciangin hih thutak Pasian thuman thutak pen kinunpih, kinuntakpih sawm ahih ciangin kinuntakpih zo mahmah lo. Thuman thutak maw na nuntakpih sawm le nang nuntakpih zo vet lo ding. Amah a nungtasa, amah le amah a nungtasa. Thuman thutak Evi le Adam in nuntakpih zo lo ahih ciangin Eden pan kihawlkhia. Eden pan a kipan Topa Jesu hun ciang kum 4000 sung thuman thutak leitung mite nuntakpih zo lo ahih ciang Topa Jesu in thuna thuman thutak nuntakpih suk e. Thuman thutak nuntakpih sawm leng maw, i cidam laitak, i daupai laitak khong kilawp. Thai mah i daupai pian hi, i lungsim dang hi pian hi khong te kilawp in, a den te kilawp lo, kinuntakpih zo mahmah lo thuman thutak. Tua manin Topa Jesu in thuman thutak nuntakpih singlamteh tungah a ci le sa deihna si in thuman thutak a nungta hi. Topa min thang ta hen. Tua dingah Topa sapte. Tua manin ah tuni-in ah Zekhariah a lian 14 a neu 9-na sim ning in ah. Tua ciangin Topa pen leitung khempeuh kumpi suak ding a, mi khempeuh in amah bek thei-in a bia ding uh hi. Tu, hih ei Lai Siangtho mun dangte pen Topa pen leitung kumpi suak a min zong khat bek hi ding hi ci. Minote ta le tua ZIV sung zong tua dan gen hi ci maw. Tua ciang tua singlamteh tawh hong tan i Pasian, i pasal ding Jesu pen leitung khempeuh kumpi suak ding a min zong khat bek hi ding hi ci. Tua in ah tu laitakin ah i upna thu i cih pen kha thu in ah kimu thei lo. Job in ka gei ah amah gamtangtang a kit ka mu thei kei ci ve. Kha thu. Pasian pen i gei gamtang en mu thei lo. Tua pen Korin Lai Siangtho sungah Paul in tu laitakin dal lim langa et bangin a kitel pha loin i en a, ahi zongin dentak ciangah kitel takin i mu ding hi. Tu laitak i theihnate pen kicing nai lo hi ci. Dentak ciang kicing takin thei ding hi man Zekhariah sungah tua ni ciangin to leitung pumpi Pasian amah bek hi ding, a min dong khat bek hi ding, mi khempeuh amah bek ding hi ci. Topa minthan ai ta hen. Ina ka lungsim no a ngai lam pan thei khanah ka lungsim ah ka kigin dan a kei zong suah dan inah, tua dan teng hi sang den a tuni inah nakpi takinah, ka lungdam mahmah inah khat veivei cianah ei lah i lungsim hong suak velval thei zel thu khoi gen nop. Ahi zongin i gen dingin lah i mai-ah sia le a thugen thei tampi tak zong om inah lemkhin tuan lo inah khat veivei ka lungsim ah, Topa gen ding kilawm na sak leh, nangma deihna hi leh khat peuh nuntakna zangin nangman na sem in cinah, thu ngen ki-ap zel inah Topan, no lungsim ah bel thei khanah ka thungetna cinen Topan dawng cininah tuninah Sia Thang lungsim zangna tuninah Topan, mi khempeuh inah kitenna thupi sim ta hen. Mi khempeuh Khazih tawh kitenna thupi sim ta hen. Ci ahi zongin mihon kikhopna mai-ah numeite in thu a gen ding kilawm lo hi. Cih thu ahi zongin tuninah mihon kikhopna mai-ah numeite in gen ding thu a gen ding kilawm lo a cih tak ciang ci le sa deihna a gen ahi ve. Hih ci le sa deihna tawh mi in mihon kikhopna lak khawngah kha thu ahi lo, ci le sa thu khawng gengen tua pen Pasian deih lohna. Tua ahih maninah Kha Siangtho i pasal Jesu thu bek, Jesu bekin thu gen ding ci pen a deihna hi ci pen ka lungsim ah lian, ka lungsim dan zong gen thei kei zongin a nakpi takinah ka lungdam inah a i genkhiatna sunsunte Topa in i tan ciat in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei le, Siapa. Kidek pianin, tam hong gen lai leh, sawtpi hong gen lai leh ka ci hi maw. Hale lungdam hangin ah, bang pai zong mipite ding dih ni le. Mipite ding ni in ah, nakpi takin ah ki-apin thu ngen ding hi hang. Tukum sung i muitumte khauh mahmah in ah, biakinnte zong nasia takin ah kimuitum a, tuate adingin zong nakpi tak i thungette cimtak kei ni in. Topa, ko lam kiletsak nading hi lo a, nang nuamtaka phatna biakna kong piak nop mahmahna uh hi ci-in ah, i biakbuk le biakpiak nadingte, nakpi takin ah a zum lam vaisaite phawk phapha ni in. Lawnte zong a kisam zahzah ngah thei a, lam theih nang palmitte a kisam vilvel khat khawng bekbek om lai a, tuate manlang kiatna nakpi takin ah thu ngen ni in. Mai nipi ciangin ah Topa in ah, tuni a kikhawm zo lote zong kikhop zawh nading nakpi takin ah thu ngen ni in. I vekpi in ki-ap ni in. I worshipte, mediate zong nakpi takin ah hih lai mun panin ah, mipite tun man nai nih bang kalval in ah a matun den ahih manin ah, i worshipte, i musicte, i mediate zong khatvei hih lai mun panin ah Jesu min tawh pahtawina pia ing ei, khut beng dih ni ei. Nakpi takin ah lungdam mahmah hi hang. Lungdam mahmah hang. Tuni, sanggampa Pa Dal Lian, a Mizote pa le a innsum mahmah ka sa a, en suakta takin ah, hong gen to lai le ka lunggulh a, ahi zong ei a ding, kisam zah hong gen kha hi ding hi ci-in ah nakpi takin ah khansa ing. I vekpi in thu ngen in ah ki-ap in ah a tawpna ah ken thupha piakna tawh hun teng khak ding hi. Halleluiah, halleluiah, amen. O khure mi na sap dai the Lord be understand again my life. O khosara kan tholai bi ken prai ken sei. O kei mi somebody ken ba lom tai di se ken la break for sin. Topa, halleluiah, na mu hi, na thei hi. Na mite tauna aw Topa nong za hi. Nong hehpih hi maw Topa, halleluiah. Aw ka mawhnate Topa sansi bang sanin Topa. Aw ka Pasian, halleluiah, ka Pasian. Topan mi in tanghuai in, kihhuaina tawh kidim mah ta leh kote, halleluiah, hong huai teitei a, aw ka Pasian, tuni a cing lopi a cing bang hong sangin, halleluiah, halleluiah, siamtang lopi a siam bang hong sanna hang ka nuam mahmah hi. Ka mawh ka khelhna khempeuh maisak a, tuni in ah nisim naisim Topa, nek ding Topa hong pia in, silh ding ten ding hong pia in Topa. Tuni in a thawhkik ni siangtho Topa aw, na min siangtho hisak in, biakna hong pia thei in, paina hong pia thei in, aw la tawh ahi zongin, thu tawh ahi zong Topa, aw nangma thute ne, nangma kha ante, nangma kha tuite Topa hong nesak, hong dawnsak vanglian Topa, na tungah lungdam kong ko hi. En in maw Topa, halleluiah. O kiri mi sai don lo thai san ha sen, i sen de kan sora bol lai phit sen. Hei ha ka Pa, halleluiah. Aw biakbuk ding Topa, biakinn ding ka kisak zo Topa, tuni in ah, aw a ni a kha a kum in Topa kivei khin zo ta hi. Tukum sung maw Topa, pel lo in a kisam zumlam vaisaite Topa, nangman ihmu thei lo liang Topa hong lawnsak inla, a kisam Topa zumlaite, official in Topa permit teng kia a, a kisam dah Topa lawnte zong Topa ngah thei a, nangma nasepna Topa na khut ma nong muhsak teitei nadingin na hehpihna kong ngen uh hi. Minthanna tang inla, letna tang inla, nangma khut ma in Topa na tate lawhcinna hi ding ahih manin nang kong lunggulh uh hi Topa, halleluiah. Nang kong ngai uh hi, nang kong sam uh hi. Aw halleluiah, tate Topa muitum lunggulh, 2023 a ding Topa, aw biakbuk biakpiak nading Topa, halleluiah, amen. Kipat zawhna Topa zekai lo a, aw tuni kulcingte galvilte in ah, aw tuni na phalvak tung ding a ngaklah bangin Topa tuni nong matutpih ding, aw halleluiah, amen, ka Pasian, thuktut an mit ngaklah bangin Topa ka ngaklah uh hi. Na tate Topa tauna hong dawng inla hong hehpih in. Halleluiah, halleluiah. En bai la sa mai ka fona di sen ta bi sen, i khuru lu ku si kin sen. Taksa dam lo na mi siangthote tungah damna tung henla, khalam Topa a buai a bah Topa thanem mite tungah thahatna hong tungsak ta in. Aw ma kitel thei lo, ma vang thei lote tungah Topa ma kitelna, ma vanna, lamzanna hong piaksak in. Maw ka Pa, halleluiah, khawsam bai ken chai, aw thi ken hi ken phrai ken sen. Topa na mi siangthote pawlpi zingvai a thakin hong hawmpih inla, tum a thak hong ngak inla, aw nangma khut ma ngah inla, na tate Topa nong tonpihna a lamdang Topa tum a thakte, khut mate Topa ka mu nuam uh hi. Tuate Topa lawp mahmahna tawh ka mitsuan uh hi. Tuate hong musak in. Tuate Topa tuni in ah, aw na tate Topa nangman hong posak in, hong gahsak in. Halleluiah, khawsam bai ken sei. Aw mai nipi ciangin, halleluiah, hong kikhawm thei lote hong kikhawm thei a, biakna paina pia khawm a, aw Topa limlam tualah Topa a laihual ngah khawm a, na tate sungtang zel in thupha nong piak kik ding na hehpihna kong ngen uh hi. Tuni ka biakna ka paina hi ciang nong tonpihna hang ka lung uh dam hi. Halleluiah! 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 Leipi vanpi a bawl, vantung leitung a zal a, leipi vanpi a bawl, tungnung vangliatna, minthanna, daupaina, tu laitak a hong kikhawmte tung le leikiu le upna kibatpihte tungah i biakna Jesu minin, aw oplupna thupha hong tung henla, hong kipin hong kho den ta hen. Halleluiah, lungdam ei, khut beng ziahziah. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen.